İyi bak. Ah benim şu insaniyetliğim. Seni işten kovardım ama neyse. Bu iyiliğimi sakın unutma. Peki. Abbas abinin selamı var. Emaneti hala göndermedi. Kime yazayım? Var. Ben hiçbir şey anlamadım. Allah belanı versin mülayim. Babanın parası mı inek? Getirsene çabuk 250 bini. Altı buyurun. İnek isteği neyse ama lan parayı durma. Gelin bakalım. Boncuk. Boncuk. Hadi yemeğe. Ya çıkıyor kardeşim. Merhaba. Mutlu oldun mu? Merhaba. Şimdi gidiyorsun. Çekmece. Evet. Evet. Kahverengi pijama giymiştin ya. Onun diğer tekini giymiştin. Hayır. Yeşili giyin, tamam mı? Saatler olsun bu arada. Hoş geldin. Oh, nasılsın? İyiyim. Ver bana bakayım çantanı. O fermuar açılmış. Kapat bakalım. Merhabalar. Merhaba ablam, hoş Abi geldin. kilosu ne kadar? 40 lira. 40 lira. Sen bir kilo koy bakalım ne kadar gelir? Az olursa bir kilo daha koyarız. Domates ne kadar? Bir tane de sirke alayım o zaman küçükten. Teşekkür ederim. Teyze biberlerin acı mı? Teyze satmış, onlar satıyor. Biber acı mı? Tatlı mı bu? Tamam. Ay. Pardon, geçebilir miyim?
Baba namaza gitti bebeğim. Şimdi öyle bir şey yok. Buraya gidelim. Bu kadar yeter mi? Hepsi büyük. Çok büyüklerini alma.